Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсене хӑй вӑхӑтӗнче Европӑпа Америкӑра хапӑл туса йышӑннӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗсем урӑх ҫӗршывсенче тухса тӑракан журнал хуплашкисене илем кӳнӗ. Ҫапла пуҫланнӑ пӗрремӗш чӑваш киноартисткин Тани Юн пултарулӑхӗ. Вӑл ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче паллӑ турӗҫ. Унта шӑпах паллӑ ентеш ятне мӗнле майпа упраса хӑварасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Телейлӗ ҫын тесе ҫырса хӑварнӑ хӑй ҫинчен Тани Юн аса илӗвӗсенче. Ниме пӑхмасӑр вӑл ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарнӑ. Хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер Мускаври спорт шкулӗнчен вӗренсе тухса Шупашкарта физкультура инструкторне ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫавах та кун пек пурнӑҫпа ҫырлахма килӗшмен ҫамрӑк, театра ҫул тытнӑ. Ҫирӗп кӑмӑлне кура Татьяна Бурашникова хӑйне евӗр хушма ят илет. Тани юн пулман пулсан, халь кама та пулин каланӑ пулсан, ил-ха юн хушма ят тесе. Халӑхпа юнпа, тымарпа пӗр пулнине вӑл кӑтартса панӑ. Чӑваш кино историйӗнче Тани Юн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Мӑшӑрӗпе наци театрне йӗркелесе янӑ Иаким Максимов-Кошкинскипе пӗрле вӗсем чӑвашла фильмсем ӳкерес ӗҫе пуҫарма вӑй-хал ҫитернӗ. 1926 ҫулта пӗрремӗш кинокартина кун ҫути курнӑ. Ҫичӗ ҫул хушшинче Чӑваш кино студийӗнче ҫичӗ фильм ӳкерме пултарнӑ. Репресси ҫулӗсенче республикӑра кино ӳкерес ӗҫ чарӑнса ларать. Тухса ӗлкӗрнӗ картинӑсене пӗтӗмпе тенӗ пекех тӗп тунӑ. Элек хыҫҫӑн тӑшман тесе айӑпланӑ чӑваш кино пуҫаруҫисен нумай хӗн-хур тӳссе ирттерме тивет. Ҫавах тӑван халӑхпа вӗсем яланах ҫывӑх пулнӑ. 1973 тӑваттӑмӗш ҫулсенче килсе кайнӑ пулмалла. Халь Чурпай ялӗнче вӗсен вырӑнче пурӑнакан пурӑнакансем ӑна питӗ лайӑх астӑваҫҫӗ. Яла килетчӗ те шап-шурӑ ҫӳҫлӗскер, питӗ кӑмӑллӑ хӗрарӑм. Ҫынсемпе ҫынпа калаҫма питӗ юрататчӗ тет. Каҫ пулсассӑн вара ял халӑхпе тухса пӗрле калаҫса ларма питӗ юратнӑ ҫавӑн пекрех хӗрарӑм. Вот ял халӑхӗ ӑна ҫавӑн пекех туса юлнӑ. Паянхи кун республикӑра кино ӳкерес ӗҫе чӗртес тесе чылай тӑрӑшнине палӑртрӗ культура министрӗ. Чӑваш кинона тепӗр хут пуҫарса янӑ, районсенче кинозалсем уҫӑлаҫҫӗ, кинематографистсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра студи хута каймалла. Ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва сумлӑ ентеш ятне малашне те асра тытса пыма вӗрентмелле. Нумайӑшӗ ҫамрӑксем пӗлмеҫҫӗ, кам вӑл Тани Юн. Хам та пулнӑ чухне, ҫамрӑк вӗреннӗ чухне та пӗлмен. Максим Кошкинский ҫеҫ пӗлнӗ пулнӑ. Ҫамрӑксем пӗлччӗр тесе ҫавӑн пек мероприяти мӗн тума шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа пирӗн молодежь, ҫамрӑксем пӗлмелле, мӗнле ҫӗр ҫинче ӳсеҫҫӗ вӗсем. Пӗлме ҫак ҫынна питӗ намӑслӑ. Ӗҫне кура хисепӗ пулмалла. Ҫавна май тӗп хулари пӗр урама Тани Юн ятне парас пуҫарӑва ҫирӗплетнине палӑртрӗҫ вырӑнти влаҫсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Владимир Синдеев.